coj ib txab xuv kws yog xuv tshaj tawm has tas ib nkawm nam txiv tau poob ib lub nab nyiaj los yog has tas poob máy di động hab poob 14,000 nyiaj. Mas yog li ntawd, thaum Zoov Kuam bản hội ib xã hội Mỹ huyện Mường Chà, ngày 20 tháng 1 2023, li âm là ngày 29 tháng 12 2022, tầm khoảng là 11 giờ. Kws yog lub sij hawm thaum kws yog 11 teev tej ko lub no ces Zoov Kuam ob tug ib nkawm nam txiv kuj tau tuaj yuav khaub dluag nyob rau hauv lub kiab Moos Tsas no ces Zoov Kuam txawm tab tom moog xwm txho no ces nws muab lub nab hle rua ntawm cov kiab khw ntawd lub no mas muaj ob peb tug neeg kuj ncig moog ncig lug hab nyob xwm txho rua ntu ntawd no ces tsis paub tas yog leej twg ho sua zog tau ntsug tej khaub dluag lawm los yog cas, los yog tas txhob txwm khaws los kuj tsis paub tas yog vim li cas li lawm ces li pluj lub nab ntawd lawm li. Tuab plag ntshis kws lub sij hawm 11 teev ntawm ko xwb no ces cia li pluj li lawm. Ces ob tug kuj ntshav ntshav tsis tau li, ntshav ntshav tsis tau li. Ces tus quas puj nws quaj quas lawg zoo li nuav ces kuv coj peb mus saib ib plag lub sij hawm thaum tus quas puj quaj quas lawg li nuav. Meb 10,000 nyiaj meb tseem tej ntawd tsheb hab. 14,000 lawm. Koj tus yawg npe hu cas no? Thoj Zoov no los? Koj nyuaj li lauj. Muab tso ntawm no, tso pem no xwb. Ib lub máy di động nrug lub nab ko hab. Yog qhov nyuaj heev li tas. Pheej tab tom txhawb camera tab txhob pum xwb na. Ob tug yuav khoom li tas los. Hnub 20 lub 1 hlis xyoo 2023 kiag lub hli nplaj teb los lub hli Nyab Laj mas li ntawd na. 11 teev ces kuj tau poob ib lub nab nyaj no ces kuj tau tu sab kawg nkaus hab xuv tooj, ib lub xuv tooj tshab hab 14,000 nyaj li hab na. Ces ob tug kuj tau muab tso rau ntawm no ces ob tug pem thaj tsam pem toj no ces ob tug kuj tau mus xaiv khaub dluag ces cia li pluj lawm na. Vim tus khaws tau zuag tau lawm mas tsis paub tias leej twg na. Ces tu sab kawg nkaus quaj plawv yuav ntses yuav ntses li na. Ngày 29 tháng 12 2022 na, yog lub hli qaum ntuj na, lub hli ân na. Nuav yog huv lub kab khw huv hwm Moos Tsas na. Ces kuj tau poob npaum no nyaj 14,000 nyaj hab ib lub nab hab lub xuv tooj hab ntaub ntawv tsheb ntaub ntawv kab kub txhua yam na. Yog ko mas mej tsis tau yam dab tsi li mas nyuaj sab them tas. Li tas los yog poob npaum ko nyiaj hab poob tej ntaub ntawv hab, yus tsis tau khaub dluag hnav yam twg li, nyuam qhuav coj tau txawm kiab xwb, yog poob ko mas yeej tsis muaj sab yam twg li tas. Koj hu cas no? Thov Zoov Kuam. Nyob twg ne? Hauv ib, xav, xav Hauv Miv. Thật sự với em là lúc đông khách ở nhà chị đây suốt từ sáng rồi loay hoay vào cái camera này. Bây giờ tại sao mà mọi lần em cứ khư khư trong người mà hôm nay em lại cởi ra? Koj poob dab tsi no? Nyiaj pes tsawg? 3 triệu. Cuag li koj poj niam yog tus puag ta qhov yog has tas poob 15 caum lub ne. Poj niam tias poob 15 caum los. Muab ntxiv hab khwv tau 10 caum muab txog huv es muab rau lub nab ko ces poob nrug no lawm. Yog mas koj poj niam zoo nkaus lub no, nyiaj mas tseem sawv 15 caum nyob huv. Hais koj xwb na. Koj tej yog kom los. Hab lub sij hawm ko mas muaj camera nyob rau ntawm ntu ko hab ntag, tab sis mas lub kws nyob ze no ces ntawm no ces yog lub ngày 20 tháng tab sis tshuav lub kws nyob dleb zog me ntsis no ces nws kuj tau pum năm 2023. Li ces yog lub hli kaum ntuj ces yog ngày 29 tháng, ngày 29 tháng 12, 2022 na. Mob sab tub sab kawg nkaus tas yog vim li cas tej ntaub ntawv kas kub los yog tej ntaub ntawv tsheb txhua yam li ko cia li pluj hab poob tag lawm li. Dhau li ntawd los mas nws tseem tshuav li kws 14 caum nyiaj nyob rau huv no ces tseem tau poob huv tuab si hab nas tais kuj tau muab li kws 400 nyiaj tuaj yuav khoom tab sis cia li pluj huv tuab si ntsug lawm li. No ces ua rau nws tau quaj hab tu sab kawg nkaus li ces peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob xwb nyob rau hwm Mus Tsag los sis nyob rau thaj tsam ntu ko no ces leej twg ho tau pum tau paub tau hnov txug zaj kws kuv tham nuav no ces ho pab muab chia sẻ moog rua txhua qhov txhua ub rua nuav. Yog leej twg ho yog tug khaws tau los tug muab tau lub hnab ko lub no ces no kuv kuj sau xuv tooj nyob rau sau hab, sau xuv tooj nyob rau sau ntawm nuav no ces yog leej twg ho khaws tau nuav los ho pab muab rau ob tug, muab cov ntaub ntawv hab muab ib ntxab nyiaj rau ob tug no ces leej twg yuav no los ho tsuas yuav ib txha xwb ces ob tug txhaj le zoo sab hab ob tug txhaj le tsi tu tu sab no ces peb yog cov kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob xwb no ces yog leej twg ho khaws tau no los ho ua lub sab dawb paug has qha rau ob tug hab ob tug ho tsi txom txom nyem. Nyob rau lub sij hawm tsab 30 nuav ces ob tug kuj yog vam ntsoov tej txheeb nyiaj taug kev los yog tas yuav tej tsev khaub dluag naav xwb no ces txhaj tsi ua ob tug nyuaj sab ne ces yog peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob xwb no ces peb yeej meem ua lub sab dawb paug qha li ntawd rua. Qhov no ces kuv me dab kuj yeej tau tsom pum lub sij hawm ko hab no xwb mas nws pum tsis meej no ces tsis paub tias yog leej twg ho yog tus khaws tau los yog muab tau lawm no ces los yog leej twg ho yog tus txhob txwm khaws tej no los kuj tsis paub li lawm no ces yog leej twg ho muab tau ntsug nws tej tsis txho tej no los ho pab muab rua ob tug. Thaum kws khaws tau lub no mas puab sim maiv moog no puab ntshav tsis pum li ces puab sim maiv moog lub no ces kuj teb hab tab sis mas tsis has lug li. No ces ib plag no ces cia li muab tua lawm na, ib plag cia li muab tua lawm ces hu pes tsawg lwm los tsis tau li na. Hu pes tsawg lwm los tsis tau li no ces qhov no ces yog ib qhov kws tej zag nws paub has tas luag hu tuaj ceev ceev no ces cia li muab lub xuv tooj tab hab tua moog lawm li. No ces yog los peb yog kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob xwb no ces peb cia li qha na, qha tawm tuaj es puab yuav muab ib ntxab nqe ntawm ko, xws li kws cov nyiaj ntawm ko yuav ntau hab tsawg los xij peem li tab sis mas puab yuav muab ib ntxab ntawm ko rau mej, mej yuav yuav ib ntxab, puab yuav yuav ib ntxab hab puab yuav ntawv tsheb tom qab no ces mej yog kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob xwb no ces mej cia li muab rau puab ne, qhov no yog qhov zoo, qhov zoo es mej muab rau puab no ces mej txhaj li yog ib tug tub neeg kws zoo hab. Qhov no yog qhov kws tshwj xeeb hab tseem ceeb tshaj plaws vim mej kuj tau pum rua peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob kuj txom nyem hab ces txawm yog leej twg los xij peem cia li muab rua ob tug ob nam txiv no na. Ua tsaug ntau rua sawv daws lub sij hawm kws tau lug noog zaj no hab pab muab chia sẻ moog hab pab muab share moog kom thoob peb cov kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob nyob rau hwm Mus Tsag los yog nyob rau thaj tsam ntawm ko. Yog leej twg tau pum tau paub tau hnov los txhob sab dlub cia li qha tawm tuaj, ob tug yuav ib ntxab nyaj hab ob tug yuav cov ntawv tsheb tom qab no ne qha tuaj rua ob tug ne. Kuv ua tsaug ntau rua sawv daws lub sij hawm. Ua li no xwb peb mam sib ntsib dua lwm daim, sawv daws nyob zoo. Ua tsaug ntau. Ntawm no na, ntawm no ces yog lub ngày 20 tháng 1 năm 2023. Li ces yog lub hli qaum ntuj ces yog ngày 29 tháng, ngày 29 tháng 12, 2022 na. Ces yog kuj thaum Zoov Kuam nyob rau npam ib xav Hwm Miv, Hwm Tsag kuj tau tuaj xaiv khaub dluag rau thaj tsam no ces kuj muaj ob tug kwv tij, ob peb tug kwv tij zoo li nuav tuaj nrug yawg txhawb yawg khaub dluag tim hauv no xwb ces yawg kuj tau muab yawg lub nab nqi rau tim no ces muab tso tim no ces yawg tab tom xim txho no ces yawg cia li lov qab na. Ces kuj 11 teev tav su ko xwb ces cia li tau pluj yawg lub nab lawm ces xws li kws ntaub ntawv tsheb, thẻ căn cước hab khwv tau 14 caum nyiaj muab rau lub nab no ces cia li pluj rau hauv lub sij hawm no na. Ces kuj yuav muaj ob peb tug kwv tij no ua nrog nws txhawb li nuav xwb, huv thaj tsam no xwb, huv nuav xwb. Ces cia li pluj rau lub sij hawm ko lawm na. Leej twg khaws tau los ua lub sab tab pog qhav rau ob tug na. Ob tug kwv tij no kuj tau mus lawm na, ces kuj yog txam no thaj tsam ces yog kuj them tau txhab txhab pem no them tab tsis pum li na. Leej twg khaws tau no los ho pab lub sab tab pog qhav rau ob tug na.